ס'האלט מען דף קט עמוד א', דור הפלגה אין להם חלק לעולם הבא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, און די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. ס'האלט מען יעצט, מ'האט שוין געזאגט מזל טוב פאר די אפשערן האט מען שוין געזאגט דאנערשטאג נאכט, נאר די וואס זענען נישט געווען דאנערשטאג האבן נישט געהערט, אבער אונז גיימיר נאכאמאל וואונטשן די אייבערשטער זאל העלפן נחת פון אים און פון אלע אנדערע געזונטערהייט. so, די, ס'האלט מען דור הפלגה אין להם חלק לעולם הבא, קט עמוד א', די צוויי פינטלעך. געשטאנען אין די משנה אז זיי האבן נישט קיין חלק, דור הפלגה האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. מאי עביד? פרעגט די גמרא what was so bad, וואס האבן זיי געטון וואס וועגן דעם האבן זיי פארלוירן חלק אין עולם הבא? אמרי דבי רב שילא האט מען געזאגט אין בית מדרש פון רב שילא, זיי האבן געוואלט מורד זיין אין די אייבערשטער, אבער זיי האבן מורא געהאט קען זיין די אייבערשטער גייט ברענגען א מבול אזוי ווי ער האט געטון פאר די דור המבול, האבן זיי געזאגט אונז זעהן מיר די אייבערשטער'ס specialty זיין כח איז מיט וואסער, אויב אזוי נבנה מגדל זאל מען קויפן בויען אזא גרויסע טורעם ונעלה לרקיע מ'וועט ארויפגיין אין הימל, דארט ווי די וואסער די wholesale וואסער די source פון די וואסער איז אויבן, ונקה אותה בקדימות מ'וועט צוברעכן די גאנצע safe system, די גאנצע reservoir system, מ'וועט מאכן cracks אין די system, די plumbing כדי שיזלו מים אויב אלע וואסער וועט ארויסרינען ממילא וועט ער נישט האבן מיט וואס אונז צו punish ן. מחכו עליו במערבא האבן זיי געלאכט פון אים אין ארץ ישראל, אם כן אויב אזוי האבן זיי געוואלט ארויפגיין מלחמה האלטן צו די הימל, פארוואס זענען זיי געגאנגען צו די lowest פלאץ? בבל איז א low area, it's below די sea level. לבנה אחד בטירה, זיי האבן עס געדארפט בויען אויף הר גריזים, איך ווייס, אויף א הויעכע mountain און פון דארט אנהייבן בויען, why do you need די first 5000 feet וואס האסט געדארפט טון human labor? און אויף סדר רבי ירמי' בר אלעזר זיי האבן נישט געוואלט ארויפגיין אין הימל בכלל, נאר וואס דען זיי האבן געזוכט א הויכע פלאץ ווי זיי קענען דארטן וואוינען, און עס איז געווען דריי groups וואס זיי האבן געוואלט accomplish ן, נחלקו לשלש כיתות, יעדע איינער האט געהאט א אנדערע reason, אחת אומרת, נעלה מ'זאל ארויפגיין צו די מגדל ונשב שם, מ'וועט דארטן וואוינען ממילא אפילו אויב ס'וועט זיין א מבול וועלן מיר אונז זיין העכער פון די surface, אויב אזוי וועלן אונז קענען בלייבן לעבן. ואחת אומרת, נעלה ונעבוד שם עבודת כוכבים, מ'זאל דינען דארטן עבודה זרה, so די אנשי דור הפלגה האבן געוואוסט אז די גזר דין פון די דור המבול איז נאר געווען ווייל זיי זענען געווען פול מיט גזל, שטיפן בגזל. און וועגן דעם האבן זיי, און זיי האבן זיך אויך געקריגט, right גזל ברענגט צו אז מען זאל זיך קריגן אלעמאל, האבן זיי געהאלטן אז אויב מען גייט בויען עפעס צוזאמען, מען גייט זיך ליב האבן, אויב אזוי גייט מען נישט זיי נישט punish ן מיט אזא סארט עונש, so האבן זיי געגאנגען דינען עבודה זרה, אבער דארטן אינגאנצן צוזאמען א united project, וועט קיינער נישט קענען, קיינער נישט געשטראפט ווערן. ואחת אומרת נעלה ונעשה מלחמה, מען זאל טון א מלחמה כביכול מיטן אייבערשטן, דאס איז די דברים החדים, דאס איז די שארפע רייד אקעגן די אייבערשטער חס ושלום, וואס האט צוגעברענגט די דור הפלגה, און דאס לויט אלע reasons איז די סיבה נישט געווען דווקא אויף די, ס'וואלט נישט געארבעט ביי די הויכע פלעצער, ס'האט נישט אויסגעפעלט צו גיין אויף א הויכע בארג. די יד רמה לערנט אביסל אנדערש, אז זיי האבן נישט געזוכט צו בויען די מגדל מורד צו זיין אין די אייבערשטער, נאר די ערשטע group האט געוואלט וואוינען אויף א הויכע פלאץ אז ס'זאל נישט זיין גרינג מ'זאל זיי נישט קענען געווינען, מ'זאל זיי נישט קענען אייננעמען, they should be protected, א א א buffer אבער ס'דא א נאמען פאר דעם? א א moat? ניין, די קעניגס פאלאץ איז אויף א fort. Thank you, Fort Hamilton, right. די צווייטע group האט געוואלט זיין אויף א הויכע פלאץ כדי צו קענען פון דארטן מלחמה האלטן, אבער נישט אקעגן די אייבערשטן, סתם אראפצושיסן, ס'איז אסאך גרינגער צו זיין protected פון אויבן. די דריטע group האט געוואלט ארויפגיין דארטן דינען עבודה זרה, ווייל די עובדי עבודה זרה זוכן אלעמאל די העכסטע פלאץ, ממילא האבן זיי געזוכט א הויכע טורעם, ווייל ס'האט נישט אויסגעפעלט צו זיין די העכסטע אין די וועלט, ס'איז געווען גענוג אז דארט וואו זיי זענען איז עס א הויכע פלאץ. זו שאומרת נעלה ונשב שם, כדי ס'זאל נישט צוקומען די מבול הפיצם השם האט דער אייבערשטער זיי צושפרייט אויף די גאנצע וועלט, וזו שאומרת נעלה ונעשה מלחמה נעשו קופים זענען זיי געווארן monkeys ורוחות, דאס זענען אזעלכע באשעפענישן אן קיין גוף און אן קיין צורה וואס מ'קען נישט זען, ושדים זענען שדים אבער וואס האבן א צורת האדם זיי עסן און טרינקען אזוי ווי נארמאלע מענטשן, ולילין איז אזעלכע סארט שדים וואס זעען אויס ווי מענטשן אבער זיי האבן אויך פליגלעך, וזו שאומרת נעלה ונעבוד עבודת כוכבים, שטייט אין פסוק אויף זיי כי שם בלל, דער אייבערשטער האט אויסגעמישט כי שם בלל השם את שפת כל הארץ, זייער שפראך ממילא האבן זיי נישט געקענט ארבעטן צוזאמען. אינטערעסאנטע זאך, דער מנחת אלעזר ברענגט אין דברי תורה, sorry? Monkeys. So דער מנחת אלעזר ברענגט אין דברי תורה אז קינדער פלעגן זאגן אויף monkeys אז זיי זענען פארשאלטענע מענטשן. זאגט ער בפשטות לאכט מען, יא funny זאך, אונז ווייסט מען די monkeys קומען שוין פון ששת ימי בראשית, נאר וואס דען זאגט ער ס'איז מקובל בידינו ומסורה מאבותינו, I'm quoting him, דכל מה שיאמרו גם הילדים בני ישראל אז אלעס וואס די קינדער גייען זאגן אפילו קינדער, מאמר העולם יש בו ממש, ס'איז דא עפעס דארט מיט דעם, אזוי ווי חזל זאגן היינו דאמרי אינשי, there's something to it, ממילא היות ס'שטייט אין די גמרא אז די אנשי דור הפלגה זענען געווארן monkeys, קופים, עס האבן זיך אויסגעמישט צווישן די אנדערע monkeys, די natural monkeys, אויב אזוי קען מען זיי דאך רופן פארשאלטענע מענטשן, ברענגט ער בשם די שבט מוסר, that's די reason פארוואס אונז זעהן מיר פון אלע חיות די monkeys try the most to be like humans, זיי try ען און האפן נאך צוריקצוקומען צו קודם החטא, די natural זאך, יעדע מענטש, יעדע באשעפעניש וויל צוריקגיין to די source, זאגט ער, ענדיגט ער צו, ואוי לחרס בידם, they're never gonna succeed, they're never, זיי גייען נישט מצליח זיין צוריקצוקומען, they're there to stay, אבער על כל פנים די יסוד אז די monkeys פון די דור הפלגה. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי נתן אומר, כולם, די אלע וואס האבן געבויט דעם מגדל, לשם עבודת כוכבים נתכוונו, זיי האבן אלע אינזין געהאט לשם עבודת כוכבים. ווייל כתיב הכא שטייט דא ביי די דור הפלגה, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמים ונעשה לנו שם, וכתיב התם שטייט דארטן לגבי עבודת זרה, ושם אלהים אחרים לא תזכירו. סאו מה להלן, שם מיינט עבודת כוכבים, אף כאן לגבי דור הפלגה איז שם אויכעט עבודת כוכבים, קומט אויס זיי האבן געבויט דעם מגדל פארוואס? צו דינען עבודה זרה. אמר רבי יוחנן, מגדל די טורעם, וואס איז געשען מיט די טורעם? שליש נשרף די upper third האט זיך פארברענט, שליש א דריטל די bottom third נבלע האט זיך איינגעזינקען, שליש קיים די middle one די מיטל דריטל איז נאך אלץ דא available מען קען עס נאך זען. אמר רב, אוויר מגדל משכח, די לופט פון די tower האט געמאכט מען זאל פארגעסן. די אייבערשטער האט געמאכט אז יעדער איינער וואס קען נאר זען די לופט פון די tower ווי הויעך ס'איז זאל זיין א שכחן זאל אלץ פארגעסן. ס'האט מיר דערציילט אז א איד איז אמאל געגאנגען צום דאקטער און זאגט אז ער האט ער האט אים אויסגעטשעקט זאגט ער אים I have bad news and worse news whichever one you which one do you want to hear first so start with the bad news זאגט ער I don't know how to tell you this אבער די הארץ זיינע ארבעט נאר at 10% capacity ס'איז not functioning fully שוין א עלטערע הארץ ארבעט נאר ביי 10%. די צווייטע זאך איז דו האסט Alzheimer's. רופט אויס מיט א שמחה, ברוך השם at least די הארץ איז געזונט. so דאס איז די אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל זיין שכחה, ס'איז דא מען זאל פארגעסן, so די דור הפלגה האבן פארגעסן זייער שפראך, אמר רב יוסף, בבל ובורסיף, זיי זענען דארט אין די area פון די פון די פון די טורעם ווי מ'האט עס געבויט, ס'זענען געווען צוויי שטעט, זיי האבן זיך אויסגעמישט די נעמען eventually, אבער סימן רע לתורה, ווייל די לופט דארטן איז משכח את הלימוד, ממילא איז נישט קיין גוטע פלאץ צו לערנען. מאי בורסיף, ווי קומט דער נאמען בורסיף? אמר רב אסי, בור שפית, מיינט א בור וואס איז אויסגעליידיגט געווארן, ווייל יעדער איינער וואס איז אריינגעגאנגען אנגעפילט מיט מים מיט תורה האט פארגעסן זיין לערנען, אזוי ווי א בור וואס ווערט אויסגעליידיגט פון די וואסער, דאס איז בור סיף, ס'איז געווארן אינגאנצן אינגאנצן אויסגעליידיגט. און בבל איז אויך די זעלבע לשון, זיי זענען געווארן אויסגעמישט, מ'האט זיי אויסגעמישט, אנשי סדום אין להם חלק לעולם הבא וכו', תנו רבנן, אנשי סדום, די אלע מדרשים וואס מ'רעדט אויס אלס קינד זענען דא אין די גמרות. אין להן חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד, די דאפעלטע לשון רעים בעולם הזה וחטאים לעולם הבא, אמר רב יהודה רעים בגופן, זיי זענען געווען busy מיט זימה, וחטאים בממונם, זיי האבן געטון עבירות בין אדם לחבירו, רעים בגופן, דכתיב שטייט אין פסוק לגבי יוסף, ער האט געזאגט פאר אשת פוטיפר, זי האט געוואלט זינדיגען, ואיך אעשה רעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלקים, זעהן מיר אז די רעה איז א ענין פון זנות, וחטאים בממונם, דכתיב שטייט אין פסוק דער וואס האלט זיך צוריק פון בארגן א צווייטע איד פון בשעת שמיטה, פאר די שנת שמיטה ווייל ס'גייט ווערן פארלוירן, והיה בך חטא לה' זו ברכת השם דאס מיינט שעלטן, זיי האבן געשאלטן כלפי מעלה, מאוד שמתכוונים וחוטאים, זיי האבן געוואוסט וואס זיי טוען, זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א באשעפער, מיט דעם אלעם האבן זיי געזינדיגט, דווקא אים אויפצורעגן, אן דעם אז, קען זיין די יצר הרע האט זיך מתכוון געווען, על כל פנים זיי האבן געוואוסט וואס זיי טוען און זיי האבן מורד געווען אין באשעפער. מתניתא תנא אין א ברייתא האט מען געלערנט פונקט פארקערט, רעים מיינט בממונם וחטאים מיינט בגופן. גופן מיינט מען שטיפי זימה. רעים בממונם וואס שטייט אין פסוק ורעה עיניך באחיך האביון זעהן מיר אז די רעה רעדט וועגן עבירות פון געלט, וחטאים מיינט בגופן, דכתיב שטייט אין פסוק לגבי יוסף וחטאתי לאלוקים זעהסטו אז חטא איז מרמז אויף עניני זנות. להשם זו ברכת השם מאוד זו שפיכת דמים, זיי האבן געווען גרויסע רוצחים, שנאמר שטייט אין פסוק גם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד וגומר און היות לגבי מנשה די ווארט מאוד מיינט לגבי בלוט וואס איז פארגאסן געווארן אזוי אויך לגבי סדום מיינט אויך אז זיי זענען געווען busy מיט שפיכת דמים. תנו רבנן, אנשי סדום לא נתגאו אלא בשביל טובה זיי זענען געווארן גרויסע big shots ווייל זיי האבן געהאט פון אלעם גוטן שהשפיע להם הקדוש ברוך הוא און די אייבערשטער האט זיי געגעבן א מין שפע און זיי האבן בוגד געווען פארקערט פון הכרת הטוב. ומה כתיב בהם וואס שטייט דארט אין פסוק ארץ ממנה יצא לחם, א לאנד וואס פאר ס'איז חרוב געווארן איז געווען אנגעזעטיגט מיט אלעם גוטן, ותחתיה נהפך כמו אש, אנשטאטס דעם, דער עונש איז געווען אז ס'איז געווארן איבערגעדרייט אזוי ווי פייער. מקום ספיר אבניה, די פלאץ איז געווען קודם פול מיט diamonds, ועפרו זהב לו, די ערד איז געווען פול מיט גאלד, נסב לא ידעו, אוי, איז נישט אריבערגעגאנגען דארטן קיין גנבים, לא שתו עין איו, קיינער, קיין מרגלים, קיין spies זענען נישט געקומען דארטן קוקן. לא הדריכוהו בני שחץ, ס'איז נישט דארט געווען קיין שלעכטע חיות, לא ידעו עליו שחל, ס'איז נישט געקומען קיין לייבן. אמרו האבן די אנשי סדום געזאגט, וכי מאחר שארץ ממנה יצא לחם היות אונז האבן מיר פון אלעם גוטן, ועפרו זהב לו, למה לנו עוברי דרכים, why in the world זאל מען לאזן פרעמדע מענטשן דא אדורכגיין, אין באים אלינו אלא לחסרנו ממוננו, זיי קומען נאר דא אהער אוועקצונעמען פון אונזער געלט, זיי אונז האבן מיר פון אלעם גוטן, זיי ווילן האבן א חלק דערפון, אויב אזוי let's keep them out, מיר דארפן זיי נישט דא האבן, בואי נשכח תורת רגל, לאמיר מאכן אז מ'זאל פארגעסן די מושג פון קומען דא וויזיטן די area. מארצינו, ס'איז געווען אזעלכע רשעים אזעלכע אכזרים, זיי האבן געהאט פון אלעם גוטן, האבן זיי נישט פארגינט קיינער נאר. נאך זאל האבן any benefits דערפון, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק פרץ נחל מים גור, דער אייבערשטער האט פורץ נחל געווען מיט אש און גופרית פון דער פלאץ וואס דארט איז ארויסגעקומען פון הימל, און ער האט עס געווארפן הנשכחים מני רגל, די וואס האבן געטרייט צו פארגעסן דעם מושג פון visitors זאלן קומען באזוכן. דלי זענען פאר צעשמעטערט געווארן מאנוש נאהי און זענען געווארן דארטן לדראון עולם מען הערט נישט פון זיי זיי זענען מער נישטא זעהט מען פון דעם אז זיי האבן געזינדיגט און זיך גרויס געהאלטן דורך דעם וואס זיי האבן געהאט פון אלעם גוטן ווען די אייבערשטער האט זיי געגעבן אלע שפע און זיי האבן בוגד געווען ממילא זענען זיי אפגעווישט געווארן. דרש רבא מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק עד אנה תהוססי על איש ווי לאנג גייט עס טראכטן שלעכטע מחשבות אויף מענטשן תרצחי כלכם כקיר נטוי גדר אתחיו מלמד שנותנין עיניהם שהיו נותנין עיניהם בבעלי ממון, זיי האבן געפאלאוט די מענטשן וואס האבן געלט, ומושיבין אותו אצל קיר נטוי, מען האט אים אוועקגעזעצט לעבן א וואנט וואס האלט ביים איינפאלן, ודוחין אותו עליו, מען האט געשטופט די וואנט אויף דעם מענטש און איינמאל ער איז געשטארבן, באין ונוטלין את ממונו האבן זיי צוגענומען זיין געלט. so די מהרש"א לערנט אז נישט אז מען האט אים physically געהארגעט, נאר similar צו די היינטיגע phenomenon פון lawsuits, מען האט אים אוועקגעזעצט לעבן א וואנט, מען האט געזאגט די וואנט איז איינגעפאלן, דו האסט עס געטון, אויב אזוי ביסטו אחריות, ממילא will sue you, און אזוי האט מען אוועקגענומען די גאנצע געלט. דרש רבא, מאי דכתיב חסר בחושך בתים יומם חסמי למוי, לא ידעו אור, מלמד שהיו נושאין עיניהם בבעלי ממון, מפקידין אצלו אפרסמון, זיי האבן געגעבן perfume, זיי האבן אריין געגעבן צו באהאלטן דארטן perfume צווישן זייערע געלט, פאר די מענטשן וואס זענען געקומען וויזיטן האבן זיי געגעבן די די גוטע perfumes, און די וואס טוט מען מיט perfumes, מען לייגט עס אריין אין די רענצל, ומניחין אותו בבית גנזיהם, זיי האבן עס אריינגעלייגט אין זייערע פלעצער פון אוצרות, אזוי ווי דו נעמען די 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 shampoo פון די האטעל, יא, מען לייגט עס אריין, ווי לייגט מען עס אריין? אין די suitcase. so האבן גענומען די perfumes וואס איז געווען דארט אין די rooms און עס אריינגעלייגט אין די רענצל, לערב באים, ביינאכט זענען זיי געקומען און מריחין אותו איז מען האט עס געשמעקט ככלב אזוי ווי א הונט, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ישובו לערב יהמו ככלב יסובבו עיר, they followed their senses until they found די אוצר, ובאו וחתרו שם זענען זיי געגאנגען זיי האבן עס אויפגעגראבן, ונוטלין אותו ממון זיי האבן אוועקגענומען די געלט, דאס איז פשט פשט אין פסוק חסר. די אנשי סדום האבן באגראבן בחושך בתים, זיי האבן אויפגעגראבן די הייזער דארטן ווי די געסט זענען געווען, אזוי האבן זיי געטראפן די אוצרות דורך following די sense, די smell פון די perfumes וואס זיי האבן געגעבן. שטייט אין פסוק אין איוב, ערום ילינו מבלי לבוש, זיי האבן צוגענומען די קליידער פון די ארעמע, און זיי האבן געלאזט דארטן שלאפן אן קליידער, ואין כסות בקרא, זיי האבן גארנישט געגעבן צו קיין קליידער צו פראטעקטן אקעגן די קעלטקייט. נאך שטייט חמור יתומים ינהגו, זיי האבן געגזלט א חמור פון יתומים, און זיי האבן עס געטון אפענערהייט, זיי האבן גארנישט מורא געהאט. יחבלו שור אלמנה, זיי האבן צוגענומען די אקס פון א אלמנה וואס האט געווען שולדיג געלט, האבן זיי צוגענומען די basic, לאמיר געדענקען די חיות, די בהמות, די פערדן, זיי וואס די livelihood, ממש האבן עס צוגענומען. גבולות יסיגו, זיי האבן געמופט די property lines, אזוי האבן זיי צוגענומען פעלדער פון אנדערע מענטשן. עדר גזלו וירעו, זיי האבן געפאשעט אין אנדערע פעלדער, אזוי האבן זיי זיך געפירט מיט די געסט וואס זענען געשטארבן מיט דורך אכזריות, והוא לקברות יובל ועל גדיש ישקוד, זיי האבן זיי געפירט זייער שנעל צו די קבר אזוי ווי א ארעם מאן, זיי האבן שנעל באגראבן אונטער א גרויסע מאסן קבר האבן זיי אריינגעווארפן אלע טויטע מענטשן. דרש רבי יוסי, בציפורי האט רבי יוסי געדרש'נט אין ציפורי, חסר בחושך בתים יומם חסמי למה לא ידעו אור, ווי אזוי האבן זיי באהאלטן די אנשי סדום די עוברי ערך די perfume, ווי אזוי האבן זיי געגעבן די perfume כדי אויסצוגעפינען די אוצרות, יענע נאכט נאכדעם וואס זיי האבן געזאגט דערציילט די גמרא ווי אזוי זיי האבן אריינגעלייגט perfume צווישן די אוצרות, יענע נאכט suddenly there was a mass א פארפלייצונג פון גניבות, ווייל אלע גנבים זענען געווען ביי די שיעור, האבן געהערט די דרשה, זיי figure out a new way how to get the hands on די גבירים'ס money. אחתרין ההיא ליליא תלת מאה מחתרתא בציפורי, יענע נאכט 300 גניבות דורך פירות פון גבירים, דורך following this advice. אתו, זענען די גבירים געקומען וקא מצערו ליה, זיי האבן געפייניגט רבי יוסי. אמרי ליה האבן זיי געזאגט יהבת אורחא לגנבי, דו האסט געגעבן א מהלך פאר די גנבים, אויב אזוי, דו ביסט responsible אויף דעם זיי האבן עס בא'גנב'עט. אמר להו האט ער געזאגט מי הוה ידענא דאתו גנבי, איך האב נישט געהאט קיין הבנה אז גנבים קומען צום שיעור, מען קומט צום שיעור, געווענליך איז נאר ערליכע מענטשן, זעט אויס ס'איז דא exceptions to the rule, whatever. יא, שוין, no we won't say anything. כי קא נפשיה דרבי יוסי, ווען רבי יוסי איז נפטר געווארן, שפן מרזבי דציפורי דמא, איז געקומען פון די פון די שטאט ציפורי, די gutters האבן ארויסגעגעבן בלוט צו ווייזן אז ער איז געווען גאר א גרויסער מענטש. די ירושלמי זאגט אז די בלוט וואס איז גערינען דעמאלטס ווען ער איז נפטר געווארן, היות רבי יוסי האט זיך מוסר נפש געווען פאר די מצוות מילה, אפילו בשעת די רויבן האבן נישט געלאזט, און ממילא אלס אנערקענען האט איז געגאנגען בלוט פון די gutters. אמרו האבן זיי געזאגט אזוי, די אנשי סדום האבן געהאט פארקרומטע ישרות'דיגע, די ישרות with stressing on די ישרות, ישרות'דיגע הלכות, האבן זיי געזאגט אזוי, דאית ליה חד תורא, דער וואס האט נאר איין אקס, מרע חד יומא, מען דארף פאשען די בהמות פון די אנדערע מענטשן איין טאג אין יאר. דלית ליה, דער וואס האט גארנישט, לירעיה תרי יומי, ער דארף סופארטן די economy און פאשען צוויי מאל. דהיינו די סברה פון די הלכה איז געווען, דער וואס האט גארנישט קיין אקסן, האט נישט קיין pressure, ער האט נישט קיין responsibilities, דארף נישט קענען, אויב האט ער ליידיגע צייט, זאל ער צוהעלפן די אנדערע מענטשן. but obviously ס'איז א מידת חמס, א מידה פון רויב, ווייל דער וואס האט שוין א אקס, ער גייט anyway פאשען זיין בהמה, נעמט שוין מיט די אנדערע אויכעט. דער וואס האט גארנישט, פארוואס זאל ער וועיסטן זיין טאג, ער דארף קער נעמען פון זיין פעלד, לערנט אים א שעה, דאס איז געווען די מידת סדום. די מהר"ל איז מסביר די הלכה און אזוי אויך די אלע אנדערע וואס מען גייט זעהן, זעהט מען ווי די חמדת הממון פון סדום האט פארדרייט זייער קאפ. די reason פון זייער סברה איז געווען אז דער וואס האט אקסן האט מסתמא פעלדער, אויב אזוי מסתמא איז א גביר, ער האט נישט קיין צייט פאר communal participation צוצוהעלפן אנדערע, ממילא מען דארף זיך רעכענען מיט אים, ער האט געלט לאמיר אים לאזן זיצן אויף די זייט און צוקוקן ווי אנדערע ארבעטן פאר אים, מה שאין כן דער וואס האט אפילו נישט קיין איין אקס, ער האט מסתמא נישט קיין פעלד, ער האט נישט וואס צו טון, ער זיצט א גאנצן טאג אינדערהיים, ממילא איז די יושר, די ישרות איז, ער זאל צוהעלפן אנדערע ווייל ער האט איבריגע צייט. ההוא יתמא בר אמלתא, ס'איז געווען א יתום א זון פון א אלמנה, וואס האט נישט געהאט קיין אקסן בכלל, הוה ליה תורא למרעיה, הוו ליה תורא למרעיה, האבן זיי אים געגעבן די אקסן פון די שטאט, גיי נעם care פון זיי, take them for pasture. אזל שקלינהו וקטלינהו האט ער אויסגעהארגעט אלע. אמר להו האט די יתום געזאגט צו די בעלי האקסן, לאמיר צוטיילן די פעל פון די אקסן אין די following system, קט עמוד ב', דאית ליה תורא, דער וואס האט א אייגענע אקס, נישקול חד משכא זאל נעמען, דער וואס האט איין אקס זאל נעמען איין שטיקל פעל, דלית ליה תורא, דער וואס האט גארנישט, נישקול תרי משכי זאל נעמען צוויי. אמרו ליה האבן זיי געפרעגט, מאי, וואס פאר א סארט חשבון איז דאס? אמר להו האט ער געזאגט, סוף דינא כתחילת דינא, whatever you said in the beginning, in other words ווען די בהמות זענען געווען געזונט, אזוי וועט מען טון יעצט. סוף דינא כתחילת דינא, מה תחילת דינא, אזוי ווי האסט מיך אריינגעלייגט אין דער ארבעט, you gave me this position, דאית ליה תורא מרעי חד יומא, דער וואס האט איינס דארף שפייזן, קען נעמען פון אלע פאר איין טאג, דלית ליה תורא, דער וואס האט גארנישט, מרעי תרי יומי דארף פאשען צוויי טעג, אף סוף דינא, דאית ליה חד תורא לישקול חד, דער וואס האט נאר איינס זאל נעמען איינס, אבער דלית ליה תורא, דער וואס האט גארנישט לישקול תרי זאל נעמען צוויי. נאך איז געווען א הלכה דארטן, דעבר במעברה, דער וואס איז אריבערגעגאנגען די בריק איז די toll געווען, ניתיב חד זוזא דארף געבן איין דאלער. דלא עבר במעברה, דער וואס איז געקומען דורך א צווייטע וועג ניתיב תרי דארף צאלן צוויי דאלער. דהוה ליה דרי דליבני, דער וואס האט געהאט א שורה פון ציגל, ער האט געמאכט אליינס bricks, אתו כל חד וחד שקלי חדא, איז יעדער איינער געקומען גענומען איינס, ער האט געזאגט, עי, וואס נעמסטו אוועק? אמר להם, זיי זאגט, אנא חדא דשקלי, איך האב נאר גענומען איינס, וואס האב איך שוין געטון? וואס באדערסטו מיך, איך האב גארנישט, איך האב גענומען איין brick, big deal. דהוה שדי תומי או שמקא, דער וואס האט אויסגעשפרייט אין זיין גארטן ציבל אדער קנאבל אויסצוטריקענען, אתו כל חד וחד שקל חדא, יעדער איינער געקומען געמאנטשט אויף איינס. אמר ליה האט ער געזאגט, ער איז געקומען פרעגן היתכן ס'איז נישט fair, האט ער געזאגט אנא חדא דשקלי, איך האב נאר גענומען איינס, וואס דו קענסט מיך נישט באשולדיגן, איך בין נישט אזוי שלעכט, איך בין געווען הונגעריג, איך האב געדארפט איינס, פאר דעם קענסטו מיך נישט באשולדיגן, אזוי ווי יענקל מילער האט געזאגט, האט אמאל געבארגט פון זיין חבר 10,000 דאלער, ער מאנט אים די געלט, זאגט אים, זיי מוחל, זיי מוותר, big deal, דו ביסט משוגע, 10,000 דאלער? זאגט, נישט אויף איינמאל, יעדע חודש א טויזענטער, צוביסלעך, נישט אויף איינמאל, אויף אזא אופן קענסטו מיר מוחל זיין. ארבעה דייני היו בסדום, ס'איז געווען פיר סארט דיינים, פיר דיינים זענען געווען דארט אין שטאט סדום, שקראי, דאס איז א שקרן, ושקרורירא, דאס איז די הויפט שקרן, he had a certification like a certified שקרן, זייפן דער וואס פעלשט, און מצלי דינא דער וואס פארדרייט די דין. דמחו ליה לאיתתא דחבריה ומפלה דער וואס האט געשלאגן זיין פרוי, זיין חבר'ס פרוי, און מפיל געווען, אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו דער שלעגער, יהביה ניהליה, דנעבריה ניהלך, זיי האבן געזאגט צו די פרוי, גיי מיט דעם מאן, ער זאל דיך טראגעדיג מאכן, אזוי וועט דער מאן צוריק האבן א קינד, ער האט דיך קאליע געמאכט א קינד, אויב אזוי גיי זינדיג מיט דעם מענטש, און ממילא וועסטו האבן א קינד פון דעם מענטש. דפסק ליה לעידנא דחמריה דחבריה, איינער וואס האט אראפגעסלייסט די אויער פון דער חבר, אמרי ליה האבן זיי געזאגט, הבי ניהליה עד דקדחי, געב עס אים צוריק ביז ס'וועט צוריקוואקסן, לאז עס ליגן ביי אים, ער האט דיך קאליע געמאכט, זאל ער care נעמען דערפון ביז ס'וואקסט צוריק, basically ער זאל באקומען די בהמה פאר free. דפדו ליה לחבריה ווען ער האט אויפגעבראכן די, ער האט אים אויפגעפלאצט א אדער, ער האט אים געמאכט בלוטן, אמרי ליה האבן זיי געזאגט, עי, דו ביסט א victim, ס'גייט בלוט, הב ליה אגרא דשקיל לך דמא, ער האט געמאכט באנקעס, ער האט געמאכט בלוט זאל ארויסגיין, you owe him money פאר א medical procedure. דעבר במעברה דער וואס איז אריבערגעגאנגען די בריק יהיב ארבעה זוזי דארף געבן פיר רינדעך, דארף געבן, פארקערט, דער וואס גייט אריבער דורך א שיף דארף געבן פיר זוז, דעבר במיא יהיב תמני זוזי דער וואס גייט אריבער דורך שווימען דארף געבן אכט. זימנא חדא אתא ההוא כובא איז אנגעקומען א פשוט'ער מענטש א laundry mat, ער איז געקומען צו סדום ער האט נישט געוואוסט די funny הלכות. איקלע להתם איז אנגעקומען דארטן בשעת מען האט געמאנט די tax. אמרי ליה האבן זיי געזאגט הב ארבעה זוזי געב פיר רינדלעך פיר רענדלעך פאר די שיף. אמר להו האט ער געזאגט אנא במיא עברי איך בין געגאנגען שווימען אויב אזוי I don't owe you anything. אמרי ליה האבן זיי געזאגט זאגסט מיר ביסט געגאנגען שווימען? אם כן במיא הב תמני דמעברת במיא ביסט אריבער האסט גענוצט די וואסער אויב אזוי דארפסטו צאלן אכט. לא יהב האט ער נישט געגעבן, פדיוהו האט מען אים געשלאגן און מען האט אים געמאכט בלוטן. אתו לקמיה דדיין איז ער געקומען פאר די judges, אמר ליה האט ער געזאגט, הב ליה אגרא דשקיל לך דמי, דארפסט אים צאלן ווייל ער האט דיך געמאכט בלוטן האט ער געמאכט באנקעס. ותמניא זוזי דעברת במיא, so דארפסט אים צאלן איינס פאר די בלוט און נאך אכט ווייל האסט געשווימען. אליעזר עבד אברהם אתרמי התם, אליעזר עבד אברהם איז אנגעקומען דארט און פדיוהו מען האט אים דארטן געשלאגן. so די יד רמה לערנט אז איינער איז אים געווען שולדיג געלט, ער איז געקומען מאנען די געלט, האט ער אים צוזאמגעהאקט די ביינער, עס איז געגאנגען בלוט. אתו לקמיה דדיין איז געקומען פאר די דיינים, אמר ליה האט די דיין געזאגט צו אליעזר, הב ליה אגרא דשקיל לך דמי, דארפסט אים צאלן געלט ווייל ער האט דיך געמאכט בלוטן, שקל גללא פדיוהו איהו לדיינא, האט ער גענומען א שטעקן, צוזאמגעהאקט די judge, he beat the יא out of him. אמר האט ער געזאגט, מאי האי, וואס האסטו מיר געשלאגן? אמר ליה האט אליעזר געזאגט, אגרא דנפיק לך מינך, די געלט וואס דו ביסט מיר שולדיג, הב ניהליה להאי, גיי געב עס פאר יענעם, וזוזי דדינא כדקיימא קיימא. טיים whatever he owes me, he better pay me back as soon as possible. די שביתה, די original שביתה דרבי נתן, איז רבי אליעזר געווען דער מחדש. הוה להו פורייתא, זיי האבן געהאט א special בעט, הוה מגני עלה אורחין, דארט האט מען געזעצט די געסט, כי מאריך ווען ער איז געווען צו לאנג, גזרו ליה האט מען אפגעהאקט די פיס, כי גוצר איז געווען קליין, מסכן ליה האט מען עס אויסגעצויגן, מען האט אים אויסגעצויגן די איברים אז ער זאל fit ן אויפן בעט. אליעזר עבד אברהם איקלע להתם, אליעזר איז אנגעקומען דארט אין שטעטל סדום, אמרו ליה האבן זיי געזאגט, קום גני אפוריא, קום לייג דיך אראפ אויפן בעט, אמר להון האט געזאגט איך קען נישט גיין שלאפן אויף א בעט, ווייל נדרא נדרי, אונז האבן א, איך האב געמאכט א נדר, מן יומא דמיתת אמי פון די טאג וואס מיין מאמע איז נפטר געווארן, לא גנינא אפוריא אז איך גיי נישט אין א בעט, ממילא דורך דעם איז ער געראטעוועט געווארן, מען האט אים נישט געגעבן די procedure פראם bed fitting. כי הוה מתרמי להו עניא ווען עס איז אנגעקומען דארטן א ארעמאן, יהבו ליה כל חד וחד דינרא, האט יעדער איינער געגעבן דארטן א silver coin, וכתיב שמיה עליה מיט די initials מיט זיין נאמען אויף עס. זיי דארף דאך זיין שיינע מענטשן, מען נעמט אויף געסט. ריפתא לא הוו ממטו ליה, אבער קיין ברויט האט מען נישט געגעבן. כי הוה מית איז אויסגעגאנגען פון הונגער, אתו כל חד וחד שקל דיניה האט יעדער איינער צוריקגענומען זיין coin און די מעשה האט זיך איבערגעשפילט נאכאמאל, אזוי האבן זיי recycled געלט. הכי אתנו בינייהו, זיי האבן זיך אויסגענומען א תנאי צווישן איינער מיטן צווייטן, כל מאן דמזמין גברא לבי הילולא, anybody וואס רופט א גאסט צו א חתונה, לישלח גלימיה דארף מען אוועקנעמען זיינע בגדים, דער וואס האט אים invited גייט פארלירן זיינע קליידער. הוה האי הילולא איז געווען עפעס א חתונה, איקלע אליעזר להתם, און די טאג וואס אליעזר איז אנגעקומען, ולא יהבו ליה נהמא, קיינער האט נישט געוואלט געבן קיין עסן, כי בעי למיסעד, ער האט געוואלט עסן האט ער געזוכט א עצה, אתא אליעזר איז אליעזר אנגעקומען צו די חתונה אן קיין invitation, ויתיב לסיפא, דער קידי איז געזעצן ביי די עק פון די באנק, דער לעצטע אויפן באנק. אמרי ליה האט דער וואס זיצט לעבן אים געפרעגט, מאן אזמנך להכא, ווער האט דיך invited? אמר ליה לההוא דיתיב איז געזאגט צו דער מענטש וואס זיצט לעבן אים, אתה זמינתני, דו האסט מיך איינגעלאדנט. ממילא דער guy האט זיך דערשראקן אז מען גייט אים דא צונעמען די קליידער, אמר האט ער געזאגט, דילמא שמעי בי דאנא אזמינתיה, דאנא אזמינתיה, די מענטשן גייען הערן אז איך האב דיך איינגעלאדנט ומשלחי לי מאני דהאי גברא זיי גייען מיר צונעמען די קליידער, שקל גלימיה האט ער געכאפט זיין מאנטל, ההוא דיתיב גביה ורהט לברא און ער איז ארויסגעלאפן אינדרויסן. וכן עבד לכולהו אזוי האט ער געטון צו יעדע איינער, he moved up ביז ער איז אנגעקומען צום אויבן אן, עד דנפקי כולהו זענען אלע ארויסגעגאנגען ואכלי איהו לסעודתיה ער האט געהאט די גאנצע חתונה פאר זיך אליינס. הוה ההיא רבותא, ס'איז געווען דארטן א מיידל, דהוות קא מפקא ריפתא לעניי בחצבא, זי פלעגט, זי האט געהאט א גוט הארץ, פלעגט זי, ווען זי פלעגט גיין נעמען שעפן וואסער, האט זי באהאלטן א ברויט אין די ליידיגע קריגל, און ביי די ברונען האט זי דארטן געטיילט ברויט פאר די וואס האבן געדארפט. איגלאי מילתא, די עולם האט אויסגעפונען דערפון, שפייהו דובשא מ'האט איר אנגעשמירט מיט oil, מיט מיט האניג, ואוקמוה על איגר שירא מ'האט זי געלייגט אויף די דאך פון די חומת העיר, אתו זיבוריא זענען געקומען די bees, ואכלוה מ'האט איר אויפגעגעסן, והיינו דכתיב דאס איז פשט אין פסוק ויאמר ה' זעקת סדום ועמורה כי רבה, ואמר רב יהודה אמר רב על עסקי ריבה וועגן די מעשה פון די מיידל, נישט די רבה פון אסאך נאר ס'איז א play on words ריבה, א לשון פון א נאר, איר קולות פון ווייטאג פון די bees זענען אנגעקומען ביז צום באשעפער פאר דעם האט דער אייבערשטער געזאגט okay מ'דארף מסדר זיין סדום. מרגלים אין להם חלק לעולם הבא שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה וימותו בעולם הזה במגפה לעולם הבא. עדת קורח אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ותכס עליהם הארץ בעולם הזה, ויאבדו מתוך הקהל לעולם הבא, דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר, עליהם אמר הכתוב אויף די עדת קורח האט די פסוק געזאגט השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל ממילא אז זיי האבן יא געהאט א חלק אין עולם הבא, און דער אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען eventually פון אונטן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, עדת קורח אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ותכס עליהם הארץ בעולם הזה, ויאבדו מתוך הקהל, דאס איז לעולם הבא, דברי רבי עקיבא. רבי יהודה בן בתירא אומר אז אפילו די מ'וועט זאגן אז זיי זענען פארלוירן געווארן, אבער הרי הן כאבידה המתבקשת, אזוי ווי א אבידה וואס די בעל הבית זוכט און try ט זיי ארויסנעמען לאחר זמן, און ממילא גייען זיי יא קומען לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ווען דוד האט געדאווענט אויף זיי, טעיתי כשה אובד, בקש עבדך כי מצוותיך לא שכחתי, היות זיי האבן נישט פארגעסן די מצוות השם נאר זיי האבן אלעס מקיים געווען, אזוי ווי די פסוק זאגט, כי כל העדה כולם קדושים אלע זענען הייליג, מילא האט דוד מתפלל געווען even though זיי האבן פארבלאנדזשעט they went off the right track, זענען פארלוירן געווארן מתוך הקהל, מיט דעם אלעם זאל דער אייבערשטער זיי אויפזוכן און ארויסנעמען, ער זאל זיי ברענגען לעולם הבא, ממילא גיי איך אננעמען אז מסתמא איז דוד'ס תפילה געווארן אנגענומען, on that note א גוטע וואך and thank you for listening.